on mitte väga ammu teinud veel ühe matši. Eelmine raju alustasid väga tugevate ja tehniliste low kickidega, et mis see fight game plan on? No, low kickid jäävad kindlasti, aga eks me näe, mis seal saama hakkab. Oma plaanid on ikka, aga eks mis seal juhtuma hakkab, see tuleb jooksult. Mida tead vastasest Amer Salameh? Amer Salameh, minust 6 sentimeetrit pikem, püsti võitleja, mis pidi rohkem olema. Aga rohkemat ei tea. Hi guys, my name is Amer. I'm gonna fight on 21 September in Tallinn, Estonia, at Raju 16. The preparation is going very good and my focus is on finish my opponent. A message for Estonian people. I'm coming to smash this guy, so come to see my fight at Raju 16. It's gonna be a war and inshallah I'm gonna finish this guy. Kuidas ettevalmistus võrreldes eelmise korraga, et sul oli põlvevigastus, et kuidas põlv on praegu? Põlv on üsna jah. Jooksalt olen siin ikkagi vormi hoinud, et enam ei ole niimoodi, et peab nagu päris nullist alustama. Jooksalt on vorm on hea, ma arvan. Maadele saad hästi? Saan. Meil klubis on korralik maadlus ikka. Palju kaalu võtma pead? Ma arvan, et ma jätan sinna 5 kilo kanti umbes. Mis tundega pärast sellist raju debiiti teist korda tulla on, et eelmine kord siis esimese raundi alistust? Kuule, põnev on. Haip on taga. Ootan väga, et saaks minna vaadata, mis siis see kord tulemus on. No, väga hea. Madiste Viiking mäeste, kas näeme sind jälle ringi marssimas siis Viiking marsiga? Jah, ilmselt küll. Et me natuke need viigime seda lugu. Aga ma arvan, et viikingite marss jääb ikka. No väga tuus. Edu sulle. Thanks.